Hello, a ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 15, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ lonˉ ve awˬ hoˉ oˇ ve lehˬ, nawˬ ve hkuiˉ nu htaꞈ k'ehˆ baˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aw huˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yawˇshuˆ lehˬ yawˇ k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. G'oꞈ pa lonˉ maˇ heˆ k'o, laˇ venˇ lonˉ htaꞈ hpaˆ baˬ-oꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ pawˆ g'a ca guiˇ taˍ ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw maˇ g'a haˉ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a haˉ ve yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ chi awˬ yaꞈ nyi Palestine k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai yoˬ te k'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ kaˍ lo g'oꞈ pa lonˉ le 30 peˍ hk'e mvuh ve, 10 miˆ hk'e mvuh ve g'oꞈ pa lonˉ te leh taˍ meuꞈ hpeꞈ htaꞈ g'a hpanˍ tawˆ e ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. G'oꞈ pa lonˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, tawˍ a ve, feu a ve, pehˬ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ meh bvuhˬ jaˇ ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ Great Wall tehꞈ k'oˆ ve uiˍ jaˇ ve laˇ venˇ lonˉ, zuhˬ jaˇ ve laˇ venˇ lonˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve. Oˇ ve kaꞈ a shuˍ teˇ co e canˇ paˍ teˇ hpaˍ ca bawˆ la maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon ko a ve tawˍ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Berlin venˇ awˬ hk'aw lo venˇ k'aw ji lo g'oꞈ pa lonˉ cawˬ taˉ jaw ve yoˬ. A laˬ 20-30 hk'awꞈ hk'e mvuh ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Germany, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ Germany k'oˆ peuˬ pehˬ daꞈ leh, hpehꞈ taˉ ve htawˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh g'oꞈ pa chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hpaˆ baˬ leh, Berlin venˇ chi awˬ hk'aw lo le g'oꞈ pa teˇ hpaˍ maˇ cawˬ taˉ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'oꞈ pa maˇ heˆ k'o, laˇ venˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e tawˍ a ve, pehˬ a ve, haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon, canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon teh a ve laˇ venˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ cawˇ laˇ, cawˬ cawˇ laˇ. Cawˬ cawˇ ve g'oꞈ pa laˇ venˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, hpaˆ baˬ cawˇ ve g'oꞈ pa laˇ venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ca hpaˆ baˬ cawˇ ve g'oꞈ pa teˇ hpaˍ laˇ venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hpaˆ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw, g'oꞈ pa htaꞈ hpaˆ baˬ ve, g'oꞈ pa paˆ e tuˬ te ve, laˇ venˇ paˆ e tuˬ te taˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ awˬ co e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo bawˆ loꞈ la htaˇ, Moˉseˍ maˇ chehˇ-oˬ, Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh bawˆ loꞈ la ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ, bawˆ loꞈ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ taˍ ve, g'a hpanˍ ve teˇ maˬ chaw Yawˇdanˍ g'uiˬ ma yoˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chi htaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ leh, iˉ kaˆ hk'aw huˉ a htaˇ iˉ kaˆ yaꞈ la ve jehˇ leh, goˇ lehˬ ve hk'aw lo hpanˍ k'ai g'a taˍ ve, chi ve k'awꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui g'a k'awꞈ hpanˍ tuˬ ve teˇ maˬ chaw Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ ve laˇ venˇ k'oˆ ve chaw, mvuh ve 30 peˍ k'o, 10 miˆ hk'e mvuh leh, k'ehˬ ve kaꞈ 20 peˍ, 20 peˍ hk'e k'ehˬ ve, k'ehˬ jaˇ naˉ, chaw yaˇ k'awꞈ a laˬ hk'e awˉ loˍ, awˉ loˍ awˉ loˍ hk'e k'ehˬ ve, k'ehˬ jaˇ ve, chi hui chi mvuh mvuh ve chi htaꞈ bawˆ maˇ g'aˇ taˍ k'oˆ leh ponˬ laˬ ve 40 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ Kaˍlehˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw 10 g'aˇ, hk'a peuˬ k'o 12 g'aˇ, ca jaˇ nyi taˉ leh, oˇ, Aˍnaˍkaˆ chaw uiˍ a uiˍ jaˇ ve, yawˇ hui a shu k'o ngaˬ hui lehˬ paˉ ceꞈ hk'e yawˇ hui laˇ venˇ k'oˆ kaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, hk'aˬ hk'e te ca bawˆ g'aˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve 40 hk'awꞈ htaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ taˍ ve laˇ venˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aˇ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Yawˇshuˆ chi na yuˬ leh k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh ve laˇ venˇ lonˉ g'oꞈ pa lonˉ chi ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve awˬ lawn, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ e 5, ka naˉ e 6, 12, ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ htaꞈ g'aw nyi k'o, hk'a biˇ hk'a dawꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Uiˍ jaˇ ve laˇ venˇ lonˉ htaꞈ hpaˆ baˬ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ g'a te tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui hkuiˉ nuˆ g'a k'ehˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve Yawˇshuˆ liꞈ 5:15 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve awˬ hoˉ lonˉ maꞈ poˍ lonˉ g'uˇ suhˍ lo Yawˇshuˆ gaˬ htaˇ, Yawˇ k'oˆ piˇ, Nawˬ ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ k'ehˆ-oˆ, k'ehˆ baˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ lo huˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yawˇshuˆ lehˬ yawˇ k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkuiˉ nuˆ k'ehˆ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nuˇ nehˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ tawˆ k'ai ve ka naˉ ve shehˆ ka naˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ aꞈ kaꞈ, awˬ hpaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ca k'ai nyi leh, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ ve hkuiˉ nuˆ k'ehˆ cawˬ kaˬ lo daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Moˉseˍ kaꞈ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ kaꞈ G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve awˬ hoˉ g'uˇ suhˍ lo hkuiˉ nuˆ k'ehˆ taˍ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ k'ehˆ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, nawˬ k'oˆ laˇ hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ te maˇ g'a ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yawˆ yan ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve ceh ceh, uiˍ jaˇ ve laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui, uiˍ jaˇ ve g'oꞈ pa htaꞈ ngaˬ hui hpaˆ baˬ tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh hkui tcuhˉ tehˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ ve laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hkui piˍ teˇ maˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ Yawˇshuˆ chi hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ shehˆ te leh g'uˇ suhˍ lo, nawˬ leh nawˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ oˇ ve htaꞈ teˇ nyi teˇ pawˆ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ g'a caw chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi teˇ pawˆ, teˇ nyi teˇ caw, teˇ nyi teˇ caw, nyiˇ nyi nyiˇ caw, shehˆ nyi shehˆ caw, awˇ nyi awˇ caw, ngaˇ nyi ngaˇ caw, hkawꞈ nyi hkawꞈ caw g'a caw tuˬ yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, teˇ naꞈ tu leh suhˍ caw g'a k'awꞈ caw ve, ponˬ laˬ htawˇ hkawꞈ caw teˇ suhˍ caw g'a caw tuˬ ve oˇ teˇ nyi hk'awꞈ ceh tiˉ. Hk'o k'o hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ g'a taˆ k'ai tuˬ ve G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ g'aˇ ve behˬ heh ma g'a meuˆ tuˬ ve nu chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ maˇ g'a yaw. Gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo venˇ htaꞈ caw tcuh ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ caw caw tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taw venˇ htaꞈ caw tcuh ve le. Venˇ chi hk'aˬ ma uiˍ ve le, venˇ chi hk'aˬ ma k'ehˬ ve le, venˇ chi hk'aˬ ma yeˬ ve le, hk'a dehꞈ nyi. G'uiˬsha te luˬ tuˬ ve venˇ chi. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caw nyi ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a, hk'aˬ teˇ hk'awˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le, hk'aˬ teˇ hk'awˇ awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ le, hk'aˬ hk'e te k'o g'aˇ hpehꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e le ve pa haˉ le, aˬ htoꞈ ma ve problem le, aˬ htoꞈ ma ve ပြဿနာ le, oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ca mawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve g'aˇ uiˍ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi hkawꞈ caw g'a caw ve yoˬ. Hkawꞈ k'oˆ ve lehˬ, maˇ biˇ lawꞈ ve ka naˉ mehˆ hpehꞈ leh, Saˍtanˍ ve ka naˉ mehˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a taˍ, maˇ te g'a taˍ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo negative view taˇ cawˬ tcuh. Maˇ daꞈ ve taˇ mawˬ tcuh. Po hto la ve lonˉ uiˍ jaˇ lo hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te caw g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le, taˇ caˇ dawˇ. Maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ dawˇ. Maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ nawˬ dawˇ leh nyi ma luˬ laˇ k'o, nawˬ ka naˉ mehˆ hkawꞈ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ awˬ hk'aw nawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ g'a taˆ caw ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ chaꞈ nyi ve tehˆ nyi ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suhˍ nyi gaˬ k'o suhˍ caw g'a caw ve yoˬ k'oˆ ve, suhˍ k'oˆ ve lehˬ G'uiˬsha ve naˍ baꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve biˇ kuiˬ biˇ lawꞈ kuiˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ nyi gaˬ k'o suhˍ caw caw k'o G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a laˇ ve chi paˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ gaˇ ve pa taw, suhˍ caw caw tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve, teˇ nyi teˇ caw caw ve htaꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi g'a teˇ caw k'awꞈ caw ve htaꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Hkawꞈ nyi gaˬ hkawꞈ caw caw ve htaꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Htaꞈ ma hpehꞈ la mawˬ le, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la mawˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Suhˍ nyi htaˇ suhˍ caw caw ve, teˇ naꞈ tuˬ leh suhˍ caw caw ve, suhˍ caw caw biˇ-a htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e behˬ heh ma teˇ hpaˍ zuhˆ meuˆ leh kuˬ-a ve teˇ yanˇ, maꞈ maˇ bawˆ kaꞈ laˇ ve chi paˆ ce ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, hk'a maˇ yeˬ ve laˇ ve kaꞈ maˇ htanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ le k'o, behˬ heh ma htaꞈ meuˆ ve hk'e le, g'aˇ shehˍ hpaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a chehˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve. Laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Paˆ ceˇ tuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e, laˇ ve hk'a peu-eˬ paˆ baˬ peuˬ ve yoˬ. Paˆ baˬ laˇ ve pa taw, yawˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ chi aˉ htaw yuˬ leh venˇ hk'aw lo leh hk'a peu-eˬ te luˬ k'oˆ te luˬ piˇ ve, Raˍhkaˆ meh ve, Raˍhaˆ meh ve, meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, caˇ jaˆ nyi ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve aˉ hkeh nyiˉ hpehˇ a ve yehˬ teˇ maˬ htaꞈ ponˬ k'o, teˇ venˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ leh te luˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ bawˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aˇ maˇ hpehꞈ taˍ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ ve laˇ venˇ lonˉ hk'e le ve g'oꞈ pa tawˍ laˇ ve, laˇ venˇ lonˉ hk'e le ve uiˍ jaˇ ve tawˍ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ le? Hkuiˉ nuˆ k'ehˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh, nyi ma nehˉ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve htaꞈ awˬ lawˉ peuˇ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ g'a te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui te tuˬ ve bawˆ yuˬ ve kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve kanˉ lawˬ tiˇ pehˍ leh bawˆ yuˬ tuˬ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kanˉ hk'e, ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ haˉ ve k'awꞈ hk'a dehꞈ te ve k'o lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le? G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ le, tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ, problem, ပြဿနာ, ปัญหา hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e te tawˍ daꞈ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suhˍ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a ngaˬ hui gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi hawˉ pui k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'aw lo a pa hpfuhˇ caˇ paˍ kanˉ awˬ hk'aw jehˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'a gaˬ caˇ paˍ tiˉ k'o yaꞈ nyi awˬ pon kanˉ g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yaꞈ nyi g'a vuiˬ chehˇ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ nyi ma htaꞈ beuˆ peu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a maˇ na kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ k'aꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ te piˇ puiˉ ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Guiˇ toˇ ve, k'ai toˇ laˬ toˇ ve k'o kaꞈ Covid naˬ beuˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo ngaˇ tawˍ caˇ ve, ngaˇ biˇ caˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ha lehˬ ve g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, shinˉ nyi awˬ pon hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ve hk'aw lo awˬ bon piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawˍ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ law ngaˬ hui maˇ g'aˇ ve, maˇ tawˍ daꞈ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma maˇ g'a dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ yuˬ nehˬ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw chehˇ haˍ cawˬ sha la ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a caweh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ